Кепекех баьлла пайда аьлла дийцар ду хӀара. Цхьа накъост цхьа кепек дӀаяла езаш хилла, вукхо дӀалуш ца хилла, хӀора дийнахь и дӀаеха оьхуш хилла. ТӀаккха юха а вогӀуш ву хьуна стаг аьлла, са а тасале зудчо. Хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа, зуда, хьайн елха дог ца дахьа, оцу пеша хьалхара дечиг тохий, хьайна цӀий даккхий, оцу стаге дуьхьал а яьлла, ша велла алахь бахарг боху. АхӀи декъехь, ринжи кхаччалц дуьхьал а яхана, хьенех дӀаваьлла боху. Вай маца ваьлла, хӀинца Ӏуьйранна ваьлла. Хьо дӀагӀо олуш, хӀан-хӀа, ша хӀума дӀахьа гӀур вац, кепек башха ахча дац, дӀавуллур ву вай олуш хилла. ХӀан-хӀа, дӀахьа гӀур вац ша аьлла, тоьхна ши ков дӀа а диллина, и нана йоккха тезет дӀа а хӀоттийна. ТӀаккха дакъалийчу чоьхьа ваьлла, чоьхьа ваьлча, ша ахча хьалой а олуш хилла, вист хуьлуш ца хилла. ТӀаккха оьгӀаз вахана цунах и шен Ӏаьржа-саба буйнарг охьа а диллина, и даккхий пӀелгаш оцу хьаьжа юккъе иштта деш, тхоӀ аьлла, тӀара туьйра боху, хӀинца меттах ма ваьллахь, ас селхана лийча а вина, дӀавоьллина стаг ша ас дӀаверза аьлча, дӀа а воьрзуш, схьаверза аьлча, схьа а воьрзуш, ша шена хаа хоттуш вара хьуна. Оцу уьйтӀахь йийна йоккха кхоъ бежана ю хьуна, и нана йоккха тезет ю хьуна. ХӀинца ас дан дезарг дийр ду хьуна аьлла, цунах дан дезарг а дина, дӀахьочу хенахь юххе гӀуртий олура боху, дӀакхоччуш валлахь ахча хьалой а олуш, вист хуьлуш ца хилла. ТӀаккха и барамаш тӀаьххьара уппагӀа тӀедуьллучу хенахь, оцу каш чу а ваьлла, цу Делан вазлора, хӀинца и тӀаьххьара уппагӀа тӀедуьллуш ма ду хьуна, ахча хьалой аьлла, вист ца хилла. Цунах каш барз бина, доӀанаш а дина, нах цӀа бахана, цӀа бахча, хӀокхо чехка маьркӀажа хенахь хьа а веана, и каш хьа а даьстина, оцу борза тӀе хьала а ваьккхина, оцу Делан Къуръан вац, хьо велла хьалаво шен ахча бохуш хилла. Важа вист ца хуьлуш, иштта воллуш, и болх бина хӀара валале, буьйса юккъе яхана хилла. ТӀаккха кешнийн керта йистхула охьахаьхкина йогӀуш, погона тӀаьхьаяьлла йогӀуш, цхьа погона а йолуш, обаргаш хилла къола дина бохуш. ТӀаккха и кешнийн керта яьстина гича, къоараш а тӀело, обаргаш оцу керта лилхина, тӀаьхьаяьлла йогӀуш йолу погона юьрта чу яхана. ТӀаккха хӀара шен ахча дӀадоьхуш верг хьуьлла чурт тӀехьа дӀалечкъина, хӀара дакъа ша доцчу Ӏуьллуш хилла, вукху обарг шаьш мел даьхьаш долу ахчан кепек нисса юккъехула массарна а екъа а екъна, цхьа гӀама дисина церан тӀаккха массара а къийсина, гӀама бохург тур ду и. И тур къийсина цара, шедарий, шедарий, хӀан-хӀа, бахара боху цхьана обарго. И Ӏуьллуш долу дакъа юккъехула тоьхна хадинчун хир ду хӀара аьлла. ТӀаккха дакъа ша шена хаа хоттуш дара боху. ХӀан-хӀа, бахара боху вукхо. Оцу чуртца дохалла дӀа а хӀоьттина, коьрта тӀехула охьатоьхна, нисса юккъехула ватӀинчун хир ду хӀара аьлла, шина обарго и дакъа дӀа а лаьцна, оцу чуртца дохалла дӀа а хӀоттина. Онда ву бохучу обарге тур дӀа а делла. И тур айдеш ша тӀаккха мохь туьйра боху, Ӏа а ца делла дакъа ду бохучо. Ва, ва хьалхабелларш, кегийнаш, баккхийнаш хьадовда орца Дала шена аьлла. Хьуьлла тӀехьа дӀа а лечкъина, шен ахча дӀадоьхуш волчо берий, зударий аьзнаш а деш, тайп-тайпана мохь беттара боху, ва, ва дӀадохуш еш бохуш. БӀаьрг оьцуш, пӀелг гур боцуш, кӀарула Ӏаьржа буьйсанна, говр тӀе хаа кхуьуьг, говр тӀе хууш ца кхуьуьг, гӀаш керта тӀехула эккхаш, массара кӀур баьхьара боху оцу кертах кхерабелла. Шаьш мел даьхьаш долу хӀума бухо дитина. ТӀаккха чехка хьа а веана, хӀокху дакъа ду бохучо, хӀокху вукхо шиммо барт хилла. И цара мел даьхьаш долу ахчан кепек нисса юккъехула декъа а декъна, и деши, дети, ша долу хӀума юккъехула декъа а декъна, шен кепек хьало бохуш хилла, со веза лорур дац-кх, ша муха лахьо хьуна, ша бахьане хьайн баьлла пайда хьажахь бохуш, хӀокхо и кепек къуьйсуш волуш, хӀара шиъ волуш, оцу кешнийн керта ладогӀа ваийтина хилла, обаргаш цхьаъ Делан дуьхьа самах дара те, гӀенах дара те, вай леделла те, Ӏехаделла те, валон ладогӀа гӀо аьлла. Обарг иштта керта йисте а веана, оцу керта тӀехула дикка са хилла далаза хилла оцу кешнийн кертахь. Чу хьоьжуш лаьтташ волуш, хӀокху дакъа ду бохучо, ша ма вадда ду, ведда тӀе а ведда, оцу керта тӀехула иккхина, цуьнан коьртара холхазкуй хьа а баьккхина, хӀа? Хьо Дала хӀаллакван, кара бу хьуна кепек метта. ХӀара холхазкуй бу хьуна, дӀавалахь шена тӀаьхьара бахара боху. Вукху обаргашко, обаргаш дӀа а вахана элира боху, ша гӀон волчу эгӀартора оцу кешнийн кертахь мел долу дакъа гӀаьттина а ма ду, жима а доккха а, вай мел даьхьаш долу ахчан кепек. Массара юккъехула екъна цара, цхьана дакъана цхьа кепек тӀетеана ца хиллера, и кепек бахьанехь шен коьртара холхазкуй а баьккхина вогӀуш ву шун ша довдалаш юха ма волуш.